mandizibulisele kwembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Ndingatsho ndithi ngeli xesha lonyaka amaqondo noko wemvula athanda bangaphantsi kokuqhelekileyo kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe, kanti ke angaphezulu kokuqhelekileyo kwindawo ezisembindini kwindawo ezisentshona nakhona sabonto bathande ukuba ngaphantsi kokuqhelekileyo, kanti ke wona amaqondo wokutshisa sabonto banoko athande ukuba ngaphezulu kokuqhelekileyo kulo lonke ilizwe. Kanti ke ngokuhlwa nje embukeli ndingatsho ndithi ligqatsa ubhobhoyi ubukhulu becala, kanti ke kwimandla kumntla-mpuma welizwe sabonto banoko khona la 30% wamathuba emvula, kanti ke lithe rholele ngamafu kwiindawo ezifana phaya eMpuma Koloni, ngokunjalo naKwaZulu Natal kuyakudika phaya eMpumalanga. Ngomso ke mbukeli uqaphele la mililo yamadlelo kwiindawo ezisembindini uqala phaya kwa-Appington, uyakudika phaya koBloemfontein, ngokunjalo nakwindawo ezikumantla waphaya KwaZulu Natal, kanti ke asekhona nalabathuba angephi emvula kwiindawo ezikumntla-mpuma welizwe. Kwimimandla ke sentshona siyabona into yoba noko lithe rholele ngamafu, khona ke nalamsinga womoya obandayo kwiindawo ezikumzantsi ntshona welizwe. Wona ke amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko lithande ukuba lihle izulu kwiindawo ezifana phaya ko-Alexander Bay, nalapho amaqondo betha kwi-10 ngu-11 degrees phaya eSpringbok, kanti ke xa sisehlela phaa koVostile siyabona into yoba lithanda uba sisithoba, ngokunjalo naseFredendal. Liqanda nje ke phaya eSutherland ze ibe sisine phaya eCalvinia. Ngomso ke mbukeli uthanda ukufudumala kulo lonke ilizwe ze kuphole nje kakuhle ngo-21 phaya eSutherland. Kamnandi mawethu.